Perjalanan yang sangat melelahkan. Demi pengabdian kepada bangsa dan negara, wajib menelusuri tepi sungai. Perjalanan yang 10 kilo jalan kaki, 14 kali menyeberangi aliran sungai yang cukup besar, tapi tidak akan mematahkan semangat seorang guru. Ina möi, Oma, zi harus möi da. Hah? Harus möi da. Ada nih. Na möi, harus möi da. Ya. Na möi, miyaŵa de harus möi. Harus möi. Ai. Ada sini, Pak. So'aya, ai, alö. Alö naik, alö, ya, ya. Ada? Hah? Alö naik, alö, ya, ya. Video, buah. Ro. Ro, oda je fatumö. Ro. No pernah lara, cuma. No pernah lara. U'o'ö bakha andre. Oh. Oh. Hadia zi so gö. Enak. Hadia möi niha bakha andre. Iya. Kayak tuh salah ma'ifu. Ajo. Oh, gahe da'ö. Ya, ada gara-gara so na gahe. Cara molangi-langi gahe ba yawa. Iya, manö da'ö misa. Oh, kadrö. Coba da'ö. Coba bo misa. Kilo ha. Bang, ya nih, Bang. Awena lumala ira yawa na lalu da'ö sisa. Soal mana? Lahene da'ö. Lahene man. Apa hau ke bakha niha hö? Tadi apa lawa talu bahan na iwa idani. Lahene man misa. Iya, ya. Oke. Perjalanan yang sangat melelahkan. Demi pengabdian kepada bangsa dan negara, wajib menelusuri tepi sungai. Perjalanan yang 10 kilo jalan kaki, 14 kali menyeberangi aliran sungai yang cukup besar, tapi tidak akan mematahkan semangat seorang guru. Ita silahana bai bula bai beka ninira. Padahal aku sebenarnya na ada lu menikah. Mesti saya tanya ya. Naik ke puncak gunung tinggi, tinggi sekali. Naik, naik ke puncak gunung tinggi, tinggi sekali. Kiri kanan kulihat saja pohon cemara. Kiri kanan kulihat saja banyak pohon cemara. Naik, naik ke puncak gunung tinggi, tinggi sekali.